Bismillahirrahmanirrahim. Linnasbi khamsun wa ya fatatun alif kasrun wa yaun somanun tan hazif pansib bipatin ma bedomin kodrupi ila kain datin papat umuni wajalinas bi khamsatil asma alif pansib bikasrin jam'atani sin urif wanasbu bil ismillah zikr sunia wajam itakirin musoahin biya wal khamsatul af'ali haisun tantasi bahas bununi robi mutlaqon yajib alamatul khamdil lati bihan nobat kasrun wa yaun summa patatun pakot pampit di kasrin mamin alasma uripi rabbihi bidome haisuyan sorif wamin biyain kullama bianusim malam satu asma ikasri hatusim wapi bipatin kullama layan sorif mima biwas pilpili soroya tasib bi an yazuzal ismu illat taini au illat tantugni anis nataini ba'ali putani se agnat wadaha wasigotul jam illa dikodin tawa illat diwaspu mahallil urib awad nipilin au binunin wa alif wa hadis salah sutamna ul alam wajada tarkiban wa asma al ajam kaja kata nisun bima adal alif wa in yudab au yati bada asulib wajad mupil ab alif bisukuni au hadbi harfi illatin au nuni pat pununi robin kon an yajamu bil khamsatil af'ali aisatul jamu wa bisukuni zimmu dari an salim min kauni bihat bi illatin utim imma biwawin au biyain au alif wajad mumutalim bi'atan hazib wa nasbu ziwawin wa yain yadaru wa masiwahu bisalasi qadaru panahu yadu yatani yasahutim bi'illatin wa gairu min hasalim. Oh, orang baga lur kula pohon lagi subscribe karena subscribe itu gratis. Wa illatul asma'i ya'un wa alif wa nahu qadin wal fata bi'a urif bi rabbu kulli min umamu qadaru bi'a walakinatu qadin yadaru wa qadaru salah satal aksami bil mimi qabla ya'i min gulami wa wa'u bika muslimi ya'un mirat wa nunuk bilatu blawun al murabatu kulluha qad tudraru bil arakati aw huruf taqrabu fa awalul qismaini minha arba'u wa yallati marat bidamin turfa'u wa kullu ma bidamatin qad irtafa nasbuhu bil fathi mutlaqan yaqa wa khabdul ismi minhu bil kasril tudim wa fi'lu min al-bisufan liman jajim lakin kain datin linas bin kasar wa ghairu masrufin bi patatin yujar wa kulli fi'lin kana mutalan juzim bihat fi'illatin kama ulim wal murabatu bil urufi arba'a wa yal musana wa dhukurun tujba'u jam'an sahihan kal misalil
Amin.